có podo bubar na chung na chok thas na ha bagira di pokhur sukti mo sini parani no sini kamini sini no ganani na di ka podo bubar busa thas thake na chung na chok bare chung iko na di thas ke bare chung kha sini lama nah di ka basa thas ke bare chung kha podo bubar na chung mane podo khum ka je kha na choga kang hamja go hadi I ka yang rau ka bang ma tang na hadi I ka yang chete ba ka bang ma golap bubar golapi bini kalar khai hadi ra jot ne thas ka bang ma iko nokhoro gana podo bokong rok jawo a rok bai jakhai belai nya thogo nai di ka podo bubar khum thas nar khna chang da sanang siteng ang nang te bu phonong nai bosan na chang na chaka bare chang bai kha thas kai iko nesungsta hambai nar khna chang de ang nang te phonong hamung sinia dal bi dal pode podok na